Esprisi var. Hangi ekmek deneyim? Sorma sahip olmasın da sonra besine niye üstüne oturdun sen? Sofra bez altından aldım, elimlerin altından aldım. Sarı bezini süslü mi seviyorsun sen? Ben dökmem zaten. Hiç döker misin mesela muslu falan her taraf ekmek olmuş. Ekmek normal. Hı? Hı. Ha, buradan niye sardın? Yarım ekmek var burada. Bir tane. Sadece. Yiyoruz işte diyor. Niye şey yapıyoruz burada? Kocaman ekmek var. Olsun canım Allah Allah. Ayrısın var ekmek ekmek işte. Bir kıta düşürsek iyi olur aslında. Biraz daha fazla ekledik. Çok iyi olmuş. Ne? Yumurta. Yeter yiyin işte. Beğendin mi onu? Bakayım mı? Şunu şekerleyin, sonra besin üstüne de. Üstüne şeker. %8'e gelmiş olamayız. Çok izledik çok. Aralıksız izledik ya 3 bölüm. Ya. Gece. Ben izledim de. Uzundu zaten bölümler. Sucuk çok lezzetliymiş. Hakiki sucuk yani. Şey değil. Bu marketlerin sucuğuna benzemiyor. Bir de şeydi. Normalde hani sucuk yiyince şeydi. Kötü bir tat bırakıyordu yedikten sonra. Bu hiç öyle yapmıyor. Daha yedik bismillah daha kaç dakika oldu? Hayır hayır. Hazır Yiyorsun mı? ya. Yerken mi? Ha. Ya onun zaten şeydekiler tam sucuk sayılmaz. Bu sucuğunla bir kuru fasulye yapalım da yiyelim. Yiyelim. Kuru fasulyeye yakışıyor sucuk.
Güzel yağmur yağıyor ya. Gece sabaha kadar hiç durmadı. Şakır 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 şakır. Sen de duydun mu? Ben uyumadım ki duymayayım. Ben bir ara kalktım. Terasa giden sen miydin? Her şey cam açıktı, onu kapattım. Belki dedim yağmur şey yaparsa, içeri girerse. Girmiyormuş da ben de yine de kapattım. Hava esiyor. Ben daha yemiyorum. Yeter. Çok şükür, çok şükür ya Rabbi, çok şükür. Eline koluna sağlık.